Kalau kita pikir-pikir, enak jadi ansip, ada kalanya nggak enak jadi ansip. 3 tahun kita kerja lebih dari sini. Apa ada perhatiannya RT sama lurah? Kagak. Datang kemarin, kenapa telat? Hah? Ansip apa lu? Emang ansip apa kita? Ada pikirannya sama sekali. Usul berkali-kali. RT, ini baju ganti. Hansip kelurahan lain nggak begini pakaiannya bagus-bagus. Alah, itu kok kata kagak habis. Itu asalnya. Kenapa? Kenapa lo? Maksudnya saya mau latihan nyambi.